FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Sa dina sara na daru Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka vei kemuni kece sara veiwekani o ni vakarorogo tu mai na yawa ni daru Suru na Belo, sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM. Nomuni tukana dau ni veiqaravi sa mudigitaki. Kidavaki kemuni kece tiko ena yawa ni nodaru veinanumi ena sere. Ena vanua cava ga se na frequency cava ga o ni vakatudaliga voli mai kina ena yakavi vinaka edaidai, yakavi ni vakadromusiga toka vei keda. Ena yakavi vinaka nikua. Nanuma na vuku ni nodaru Suru na Belo, na yawa ni nodaru veinanumi ena sere. Na ka ga mo cakava qo, na lewe vica ga dau sarasara vata toka mai qori. Na yacamudou kei na vanua dou sema toka mai kina kei na itavi dou qarava tiko ena yakavi vinaka nikua. Qai biuta toka ga mai ena ruku ni nodaru live ni Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Gauna sara qo ka vei kemuni na wekada, vakacagau tiko na ilakolako ni reguregu vua na wekada me kacivi, ouch, mama, ratou tiko sara ga ni kina na gauna qo kei na nona itikotiko mai Newtown, na nomuni lewe ni timi kei ira kece sara na itokani vakacakacaka ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, e. Rawa ni ko na sema tiko ga mai na Facebook page, na kena vuku ni kena itaba kei na so na video leleka, e. Vei Mere Votu Waqewaqe, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Ka vata tale kina vei Sevu Radrodro, sema toka ni qo mai Santa Rosa mai California. John Kumar, bula vinaka bai, mai, bula vinaka. Ka vata tale vei John Kumar. Sema sara tu mai Baravili Road mai Sigatoka. Vunisa Ben Vauvau, sere ka tara me qai voti ga vei Reti e Sydney mai Australia. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Na vakabauta tiko vei kemuni kece tale ga na wekada o ni dau vata voli mai vanua tani. Vei Narupa Rosie, mai Kalsa. Akino Josh Otori, drau bula vinaka. John Kumar, vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabauta tiko vei kemuni kece tale ga na wekada ka o ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Na itavi duidui cava so ni qarava tiko ena vanua cava ga o ni sarasara toka mai kina. Nanuma na yawa ni nodaru veinanumi ena sere ni Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Na vanua vinaka ni kena lai vakatawani kina na nomu iwaiwai. Gole yani ena taba ni veiqaravi ni Total Energies ena koya ga ya. Vei kemuni kece sara na taukena tiko na veitaulili, e. Vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na wekada o ni sema voli mai vanua tani. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Nanuma na yacamu kei na itavi, na vanua dou sema toka mai kina. Qai biuta toka mai na ruku ni nodaru live, e. Yawa ni nodaru Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Yawa ni nodaru veinanumi ena sere. Elenoa Margaret Tumanavau, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Alberti Nasila, sema tiko ni qo ka mai Ba. Koto Balavu Samu, vinaka vakalevu sara na qaravi itavi ena Vesemati ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka. Bula tale ni Ana Re Tawaki, vinaka vakalevu sara na dau vata mai ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani. Vata tale kina vei Laisa Bai, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Sere qo sa vata tiko yani vei kemuni kece sara wekada ena vuku ni golegole. Vei iratou na wekada ka ratou gole tu qo ka na golegole ni reguregu vei Roko, Roko Sinabuta Ochimama. Gauna qo ka vakacuru tiko na reguregu. Mai nanuma me dua mada na sere me vakatagitagi mada vei kedaru ena yakavi vinaka nikua. Sere qo ka eratou lagata ga na wekada. O ratou ga na nodatou matatimi ni tagane ni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Liutaka sara tiko ga na matasere qo ka Ochimama. Daru na rogoca mada. Sere qo sa vata tiko yani vei kemuni kece sara na wekada. Au ni sema tiko mai. Au bula tani vei Bosi Waqa Esa, vakanuinui vinaka tani vei iratou na Navosa, Lewa Sewa Netas, dou bula vinaka, Eparama Ganikeli, bula vinaka, Vunisa Ben Vauvau, mai Tavua ga qo, sema toka mai kina, Kelevi Tovoli, cala vina, vei iratou na timi ni horse riding na Tadola Beach, dou bula vinaka. Jobi Turukawa, Jovilisi ga qo, mai na Beer Factory ga qo kei Walu Bay, bula vinaka na wekaqu. Ana Re Tawake Vunika mai Labasa qo, ka sa loloma tu yani. Tenei Amelia, ei, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai, sere me qai votei ga vua na timi ni under 9, Nausori Primary School, qito netball tiko qo kai Suva. Ena gauna vinaka qo, vei Temo Talei, bula re, mai Matatolu, Matatolu mai Lautoka, ratou sema toka mai kina. Ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Tale Epeli, bula vinaka tau, Tevita mai Sawai. Vata kina vei tinai Miama, Leo Vari, bula vinaka mai Delaimbalawa ga mai Lautoka. Vinaka vakalevu sara na sema. Lavinia Tamani, bula vinaka. Vata kina vei Lia Waqabaca, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na, isa, bula vinaka Lia. Vakanuinui vinaka tu yani. Sierra Shirley Cakautabu. Sere me qai votei ga vei iratou na gone vuli ni Vunisea Secondary School. Sa vakarau tu ga na golegole ki na vanua vakaturaga ko Kadavu. O Saki ga qo e Tamola City mai Newtown. Vinaka vakalevu sara na dau vata tu mai. Vakabula tani vei Luisa Tokalau Vonosere, sere qori me qai votei ga ena tauvoli, era tara vale tiko ena gauna qo, veivueti gole tiko yani qoka mai na yasayasa vakara. E tamai Sai Jackson, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai, sa dina taucoko qo, na matai ni sere ni Auche, ena nomuni sala ni kakaburaki, bula vinaka. Vei iratou na ilala mai New South Wales, sa loloma tu yani, Tale Epeli. Me nanumi ga na sere o Tevita kei Noko, Isireli Naisau, bula vinaka. Veniana Nakurilagi, me nanumi ga na official ni Navosa ena vuku ni veiqaravi ena vica na siga, ena veiqaravi na nodra veiqaravi tiko ena Lawaqa Park mai Sigatoka, ena Crest Fiji Netball Primary Tournament 2025. Vabibi ga vua na kena president ni Navosa, Mrs Laite Ratuvou, Rewa ga mo mate. Veitai Adelai Rabuka, ni yadra vinaka. E Veli Tamani, nanumi ga na sere me qai votei ga vei tamai Joji, tamai Ateco, Samo, Jone kei Tomu, votei tiko yani qo ko Veli Tamani. Keimami were gaunisala cake tiko ga qo ka veikau i Vunidilo mai Dawasamu, Tailevu. Dou bula vinaka. Sefo Bulinadi, bula re tau. Sere wale ga qori me qai votei ga vei keitou na Guard Force Drill Security e Denarau Island. Eratou vakarorogo toka mai na sarasara toka mai. Vakabula tani vei Gunwindi Tarawera, bula vinaka, vakanuinui vinaka tani qoka mai na West Street, mai Toowoomba, mai Brisbane, e. Mere Diloi, dou bula tale, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Manu Makulau, bula sia. Mai na bula sia qo ga mai Tuirara. Vula, vakatau wai vei Total Excellium ni Cure, tiko na ka lavaki. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Isa, ni sa nodaru Suru na Belo kei Total Fiji Fuel Fresh ni Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka tale vei kemuni kece sara wekada. Au ni sema tu mai na yaua ni nodaru veinanumi na sere ni Suru na Belo. Ena vanua cava ga o sarasara tu mai kina, kidavaki kemuni kece tiko kina ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Vakabula tani vei Mary and Sir Andrew, bula vinaka. Tiki Ba, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Niki Rainaka, bula vinaka. Vata la kina vei Deni Henicago, cola vina. Mai Bale na Belo ga ratou vakarorogo toka mai kina. Bera Savui Niumai, sere me qai votei ga vei Joe Bera. O Smith, o Greg, o Camden mai New South Wales, Australia, vei tiko qo ko na Dolomani. O Savui mai Aurora, New South Wales. Isireli Lelesega, isa, malo bula. Vasinai Suka, sere ka tara me qai votei ga vei keirau ga na veidavoni. Veidavoni na MTCT e Naikabula mai Lautoka, vei keirau ga kei Litia Sovunidakua. Qo ga o Tinai Ulai e Naikabula mai Lautoka. Mami ga Moni, ni bula vinaka, e Saroma Rotukana. Bula vinaka, votei ga na sere ka tara vei ira na Fijian Community Palau, vasu ni Naiova. Sere me qai votei ga vei ira kece na lewe ni koro mai Nabumakita, mai Nasau mai Ra. Eni Senivota, bula vinaka, nanumi ga na sere vei Ulamila kei Nanise, Ana qo ga i Wainibuku. Ravu Mes, nanumi ga na sere votei ga kina vei votei tu la mai Koronivia. Roko Ratu Teila Tavo. Bula vinaka, nanumi ga na sere vei iratou na dau vata mai Vinod Patel mai Centre Point, e. Sere na Waqa, ni bula vinaka. Sulu Taivalu, ni bula vinaka mai Lautoka ga qo. Tamai Sai Jackson, bula vinaka tau. Votei ga vei ira na Toribau family Cunningham kei iratou na Matiwai family Tacirua. Sega ni kina iratou na boys, sa qai suka tiko yani dau tiko qo mai New South Wales, Australia. Ne Tavara Rokoliwa, bula vinaka. Lako tiko qo i Nadi Muslim College. Yadra bogi tiko na kabani na Lion of Judah Security Services mai Nadi. Dou bula vinaka. Meli Nacalevu, bula vinaka na wekaqu mai Brisbane ga. Meli Nacalevu, Ronu Niang, Litia, Evelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Sere qo me nomuni. Ena vanua cava ga o vakarorogo toka mai kina. Vuku ni kena vakananumi tiko na dua na bula yaga. Rocks Nabuta, ouch mama. Isa. E, sa na turaga qo ka na turaga ni Nailaga mai Ba qo, e? Rox Nabuta, ouch. Veigauna kece me keimami dau veitalanoa kina ena vanua ni cakacaka. Dua na ka na nona dau maliwa ga ni na veika dau, ka ga dau maliwa na vosa ga dau tukuna toka. Vakayagataka vinaka na taledi tiko vei iko. Baleta ya na kemu irogorogo, e, da vakadinadinataka ni dua na ka na isolisoli kei na taledi tu vua na turaga qoka. Ia, me vaka ga na nona vosa, e. Au na solia, ena kauta tale ga ko koya. E vakavinavinaka vakalevu na vuku ni veika kece sara sa mai qarava rawa na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Au vakabauta ni vei kemuni kece sara dau taleitaka na vakarorogo vei Ouch, dau vakadredrei kemuni kece sara ena vuku ni veidredre o ni dau lako curuma, e. Vakabibi ena vuku ni taiva cakacaka ena veimataka lailai kece sara. Dua na ka na nona dau veivakadredrei tu yani. Vei kemuni kece sara na dau gole toka na loma ni taulili, vakarorogo toka mai vale. Na HIV e rawa ni na dewa kevaka e sega ni vakayagataki na itatarovi ena gauna ni veiyacovi. Wasei na icula se vakadewa e dua. Bula tale vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, ena veivanua kece sara ni vakarorogo toka mai kina. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei ratou kece sara na dau vata voli mai loma ni koro vakaturaga mai Tavua. Bula vinaka. Vei Sketch Rock, bula vinaka, nanumi ga na sere vei Buwati. O Sake, o Baby Buna, o Ana vata kei ira ga mai Nabukaluka, Waimaro. Mai Naitasiri, qo ga e doka ni Suva. Keitou vakarorogo toka yani kina. Ena yakavi nikua. Vasu ni Naiova, lewe ni koro kece mai Nasukamai. Iosefa Naibosa, drau bula nako, tamana. Mai Queensland, Australia, qo from Rockhampton. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Elenoa Taufa Ratu, bula vinaka. Tavutu Lala Wailevu, dou bula vinaka. Mai na Rakiraki Levu mai Sigatoka. Vakanuinui vinaka tu yani. Ena yakavi vinaka nikua. Tamai Sai Jackson. Vakanuinui vinaka tu yani. Mere Saqa ga na gone dau, bula vinaka, nanumi ga na sere vata ga vei Peci. Rosi Vabiga vei Tresi, qo ga mai Naiborebore. Tomasi Nareqe. Sere ka tarava qai voti ga vei na lori na MK219, vodo tiko mai loma o Joave. O Kadre vakakina o Akuila, Boko, qo ga o Pati. Vinaka vakalevu sara Pati na sema toka mai. Ena yakavi nikua. Isireli Naisau, bula vinaka, Derenalagi Etuate, sere ka tarava qai voti ga vei iratou na vuvale na Western Barbers. Ena vanua o Mata Vegas, mai Niusiladi. Tinai Junior Nacebe, bula nako, Tamai Josua, Eta Seva, yadra vinaka qo ga mai na basi ni Lodoni na FX285. Sa dina. Vinaka vakalevu sara, Vasinai Suka, sere me qai voti ga yani vei iratou kece na ganequ, o Tamai Kola, o Timoci Naimuri, o kei Rupeni Gaunavou, vakabibi ga vei keitou na veitacini yalewa, o Tinai Vinal, Tinai Tikai Vita Joni qo ko Tinai Ulai, ena vanua ni cakacaka ena MTCT, ena Naikabula, mai Lautoka, Eni Senivota, isa. Vinaka vakalevu sara. Mami ga Moni, sere ga qori Wex, me qai voti ga vua na squad ni vale ni Kokamei, Walu Bei ga suka tu ga dua na siga ni qaravi tavi. Ivuteni qo ko Sai, mai Lakesville, sa dina. Vinaka vakalevu sara Sai na sema toka mai. Poni Jese Abe, bula sia mai Lautoka, dou bula vinaka. Ena Lalohea, dou bula vinaka, nanumi ga na sere mai na Hawking Building, Waikato mai Hospital. 10 na udolu na dola, ka vaka kina na veicocovi ena veivula. Vakatawai vei Total Excellium nikua, tiko na ka lavaki. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Vo tiko na 7 na miniti me laki 5 na kaloko ena yawa ni nodaru Suru na Belo. Yakavi ni vakadromu siga nikua Suru na Belo kei Total Fiji, fuel refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Na vakabula tiko vei ratou na ilala ni Knox Diani, dou bula vinaka mai Talangata, Victoria mai Australia. Vata kina vei Diama Simmons. Kei ratou kece sara na nomu ilalawa, sere mai vata ga mai Laucala. Na Bitu Avoro family. Vei Ravulo and Fila, bula vinaka mai Seaqaqa ga qo, Tina Iqau. Dou bula vinaka na sere ka tara mai qai vata ga vei Vueti. O Mister Beno, Nemani, Alani, qo ga mai Nalotu, House Solevu Malolo. Vata kina vei Aminiasi Malobula. Sera Driso, mana matuvale na Driso e Ba, dou bula vinaka. Tamai Grace, nanumi ga na sere vei Joni Papa kei Rakowaqa mai Savusavu. Tukai Junior, Koroivota, drau bula vinaka mata. Dihe ni caka vei nomi tale ga vei SD na kavetani levu ni waqa ni Suva. Mere Diloi, sema tiko ni ga loma ni basi na JM 582 Suva Nausori. Ena loma ni Nasese, Kiutu qo kei Nasole, sa dina. Sherry Nabalarua, Tina i Tubale. Arnendra, loud and clear from California. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vei kemuni kece sara na sema toka mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Sa buli wale ga dua na sere me vakananumi tu nikua na wekada qo, Mike Radua. Ia vinakati me vakatagitaki tale yani me vakananumi tu ga ni nodra saumi kacivi na bula ni Mike kei Ouch. Vei kemuni kece sara na dau taleitaki rau. Sere qo me nomuni. Ia vei kemuni kece sara wekada na yaua ni nodaru Suru na Belo kei Total Fiji, fuel fresh and win with Total Energies and Coca-Cola, sa na mai cava toka kei na nodaru yaua ni veinanumi na sere. Na vakananumi vinaka tale vei kemuni kece sara wekada o ni sema tu mai, sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Nomuni tukuna dua na veiqaravi sa bunikitaki, ena maka tale mai nodaru Suru na Belo ena yakavi tale ni mataka. Maroroi tu na bula, veilomani tiko vakalevu, marau tiko vakalevu. Ni vakacegu vinaka.